Hai teman-teman, balik lagi nih di channel YouTube aku, Lydia Nainggolan. Oke teman-teman, di video kali ini aku mau ngasih tahu kalian gimana caranya ngedapetin musik gratis dari YouTube untuk sebagai background di video YouTube kita. Nih, kenapa nih aku mesti ngasih tahu nih caranya? Mungkin bagi teman-teman yang masih pemula banget belum tahu tentang musik yang untuk menjadi background di video YouTube kita. Jadi teman-teman, musik yang kita gunakan untuk menjadi background di video YouTube kita itu harus adalah musik yang free copyright. Maksudnya itu musik yang dibebaskan dan atau diperbolehkan untuk tujuan komersil, teman-teman. Jadi gini nih, aku mau cerita sedikit. Jadi aku pada waktu itu ya bener-bener banget baru mulai di YouTube. Jadi aku buat video-video di YouTube aku gunain musik yang bukan free copyright. Jadi aku pakai musik yang ada di aplikasi gitu ya. Atau musik-musik MP3 yang aku download melalui Google atau melalui situs-situs untuk download MP3 gitu ya. Ternyata teman-teman, setelah beberapa saat sih, bisa beberapa minggu ya, aku upload video itu yang sudah aku gunakan background yang bukan dari musik bebas copyright ya. Ternyata aku dapat email dari YouTube pemberitahuan untuk klaim hak cipta, teman-teman. Kenapa? Karena background itu, musik yang aku gunakan sebagai background di video aku itu nggak boleh digunakan untuk tujuan komersil, kecuali untuk kita jadikan background video yang untuk kita simpan sendiri gitu, untuk kita tonton sendiri, tapi tidak untuk tujuan komersil, teman-teman. Dapat email klaim hak cipta ini bukan hanya 1-2, teman-teman. Hampir semua video yang musiknya aku gunakan yang bukan bebas untuk tujuan komersil itu rata-rata dapat email klaim hak cipta untuk background tersebut. Jadi aku bingung nih, aduh gimana caranya ya? Kok iya sih ya aku harus pakai musik apa? Aku pikir tadi musik yang aku gunakan di aplikasi yang aku pakai untuk edit video YouTube aku itu dengan diperbolehkan untuk tujuan komersil gitu kan. Tapi ternyata nggak boleh gitu. Ya, pada waktu itu aku dapat email klaim hak cipta itu adalah di saat channel aku tuh belum dimonetisasi, jadi aku belum dapat penghasilan apa-apa dari YouTube gitu kan. Jadi kalau misalnya ya teman-teman, misalnya video aku itu sudah menghasilkan gitu ya, sudah dimonetisasi, otomatis penghasilan dari video tersebut itu harus dibagi dengan pemilik hak cipta dari musik yang aku gunakan sebagai background di video aku, teman-teman. Nah itu masalahnya di situ. Tapi untungnya aku belum punya penghasilan apa-apa, jadi aku nggak perlu repot-repot, nggak perlu pusing-pusing. Nah makanya teman-teman, aku buat video ini supaya teman-teman yang belum tahu, yang biasanya tuh yang masih benar-benar pemula banget, masih benar-benar belajar di YouTube ya, itu biasanya belum tahu nih tentang musik yang kita gunakan di background. Jadi kalian jangan sampai nanti ke depannya bisa jadi di saat kita upload hari ini, besok dapat email tuh belum tentu ya. Bisa jadi ntar sebulan lagi, 2 bulan lagi. Bahkan aku kemarin ya dapat email lagi tentang klaim hak cipta untuk video yang sudah aku upload itu kayaknya sekitar setahun yang lalu gitu. Aku baru dapat emailnya tuh kemarin. Nanti aku tunjukin emailnya kayak gimana. Nah makanya teman-teman, kalian harus ngerti nih caranya untuk mendapatkan musik gratis dari YouTube. Karena ternyata YouTube itu menyediakan banyak banget musik yang bebas copyright gitu ya. Jadi bebas untuk kita komersilkan, bebas untuk kita jadikan background untuk video-video kita di YouTube ya, yang bisa ditonton oleh orang banyak. Jadi nanti kalian nggak perlu pusing nih saat channel kalian sudah dimonetisasi, kalian nggak perlu pusing untuk klaim-klaim hak cipta gitu ya teman-teman, untuk musik-musik yang ada di video kalian. Makanya YouTube itu banyak banget fitur-fitur yang kita bisa gunakan secara gratis, teman-teman. Ingat, gratis tanpa membayar sepeser pun, teman-teman. Jadi benar-benar harus kalian manfaatkan ya. Jadi benar-benar banyak yang harus kita pelajari mengenai fitur-fitur di YouTube yang bisa kita gunakan untuk membangun channel YouTube kita supaya lebih naik lagi gitu, teman-teman.
teman-teman. Ya, kalian tonton video ini sampai selesai ya, karena aku bakalan kasih tahu caranya untuk ngambil atau ngedapetin musik gratis yang dari YouTube itu ya teman-teman. Nah, yang belum subscribe jangan lupa subscribe-nya diklik, loncengnya juga diklik supaya kalian dapat notifikasi setiap kali aku upload video-video terbaru, dan klik like-nya juga jika kalian suka dengan video ini, dan silahkan tinggalkan komentar yang positif, komentar apa aja pokoknya positif. Video aku ini bermanfaat dan berguna banget untuk kalian, dan semoga channel YouTube kalian dapat segera dimonetisasi. Oke? Nah, ini aku bakal kasih tahu contoh email pemberitahuan dari YouTube untuk klaim hak cipta. Nah, ini aku akan coba buka emailnya, itu aku dapat tanggal 22 Desember yang lalu. Nah, ini contohnya, YouTube klaim hak cipta telah dibuat untuk konten di promo daftar gabung Oriflame hanya Rp9.900. Jadi gini isinya, ada pemilik hak cipta yang mengklaim materi dalam video Anda menggunakan konten ID. Ini bukanlah teguran hak cipta. Klaim ini tidak mempengaruhi status akun Anda. Ada iklan yang dijalankan pada video Anda dan pendapatannya akan login ke pemilik hak cipta, atau pemilik hak cipta menerima statistik mengenai jumlah penayangan video Anda. Jadi ini video aku udah buat setahun yang lalu, tapi muncul klaim hak cipta untuk musik yang aku gunakan itu baru tanggal 22 Desember yang lalu. Dan di sini juga dikatakan jika tidak ada masalah, Anda tidak perlu mengambil tindakan apapun, Anda tidak perlu menghapus video tersebut. Dari email kayak gini ya, makanya aku tahu bahwa YouTube itu menyediakan koleksi audio gratis yang bisa kita gunakan. Oke, sekarang aku bakal kasih tahu gimana caranya untuk mengambil atau mendapatkan musik gratis untuk kita gunakan sebagai background di video YouTube kita. Pertama, kita buka dulu Google, dan di Google kita klik YouTube Studio Beta. Nah, bila muncul seperti ini tinggal klik aja batal, dan bakal diarahin langsung ke halaman Creator Studio ya. Nah, lalu scroll aja ke bawah sampai muncul ini yang ada gambar video, ada tulisan buat, kalian klik aja panahnya itu. Nah, nanti bakal muncul tampilan yang isinya adalah koleksi audio. Nah, jadi ini adalah semua koleksi audio dari YouTube yang bisa kita gunakan secara gratis untuk menjadi background di video YouTube kita. Nah, untuk bisa menggunakan audio ini menjadi background di video YouTube kita, pastinya kalian harus download dulu nih. Nah, sebelum download biasanya kita pengen denger dulu ya, musiknya kayak gimana sih, bagus atau enggak sih? Bisa, kalian bisa denger dulu. Klik aja icon segitiga atau icon play yang ada di sebelah kiri yang warna hitam itu ya. Bisa tinggal klik itu, nanti bakalan kedengaran suaranya, contoh musiknya yang bakalan bisa kalian pakai nanti. Ini aku bakal tunjukin, jika kita klik icon segitiga ini, nih bakalan ada notifikasi Anda bebas menggunakan lagu ini dan memonetisasi video, yang itu artinya kita bebas menggunakan audio ini untuk menjadi video di YouTube kita, meskipun video di YouTube kita itu sudah berhasil dimonetisasi. Jadi aman ya, nggak bakalan dapat klaim hak cipta ya. Nah, untuk cara downloadnya, kalian tinggal klik aja icon download atau panah ke bawah yang ada di sebelah kanan. Itu yang warna hitam juga, kalian tinggal download aja. Nah, nanti kalau udah berhasil kayak gini, tinggal klik aja buka file dan kalian bisa dengerin musiknya. Nah, hasil downloadan audio tadi itu bakalan otomatis tersimpan di file unduhan di Android kita ya. Nah, untuk mendownload lagu yang lain itu sama aja caranya. Seperti yang tadi, tinggal klik icon download aja, nanti akan otomatis tersimpan di memori Android kita. Nah, teman-teman, selain audio gratis yang bisa kita dapetin di YouTube, ternyata YouTube juga menyediakan efek suara gratis, teman-teman, yang bisa kita gunakan sebagai animasi suara di video YouTube kita. Contohnya nih kayak gini nih ya, tinggal diklik aja sampingnya tadi koleksi audio. Ini efek suara, semua efek suara yang ada di sini bisa kita gunakan, bisa kita pakai untuk menjadi animasi audio di video YouTube kita.
Caranya sama untuk mau mendengarkannya dulu atau mendownload dari audio efek suara ini, caranya sama seperti tadi, tinggal klik icon segitiga untuk mendengarkan dulu dan icon download panah ke bawah untuk menyimpannya. Nah, kalian juga bisa nih untuk mencari kategori tertentu dari efek suara yang kalian butuhkan. Misalnya nih, kalian butuh suara air, tinggal klik aja panah dari kategori ini ya. Ini kan ada tulisan kategori, tinggal klik aja. Nah, di sini ada semua kategorinya. Kalau mau cari air ya tinggal klik aja yang air. Kayak gitu, nanti bakalan muncul semua efek-efek suara yang berhubungan dengan air, yang suaranya itu ada suara airnya gitu. Nah, gimana teman-teman? Gampang kan cara ngedapetin atau mengambil audio gratis dan efek suara gratis yang sudah disediakan YouTube untuk bisa kita gunakan secara gratis, aman, tanpa bakalan ada teguran hak cipta ya. Jadi pokoknya gampang banget caranya, tinggal ikutin aja dari awal tadi aku kasih tahu, pasti kalian semua bisa. Oke teman-teman, sekian dulu video aku kali ini. Semoga bermanfaat dan berguna banget buat kalian semua ya. Dan saksikan video aku selanjutnya. Oke, dadah.